Say after me. Kaf zer ki. Ta standing zabar ta. Kita. Ba double zabar ban. Kitaban. Kaf zer ki. Ra alif zabar ra. Kira. Mim double zabar man. Kiraman. Lam zer li. Ba alif zabar ba. Liba. Sin double zabar san. Libasan. Lam zer li. Sin alif zabar sa. Lisa. Nun double zabar nan. Lisanan.